Eklesiastés ocho. Ken ta manera e hende sabí, i ken sa e interpretashon di un asuntu? Un hende su sabiduria ta ilumin'é i ta hasi su kara será bria. Obedesé rei. Mi ta bisa, obedesé e òrdu di rei pa motibu di e huramentu dilanti di Dios. No sea purá pa bai for di rei su presensia. No uni den un asuntu di maldat, pasobra e lo hasi loke ku e haña ta bon. Komo ku e palabra di rei tin outoridat, ken lo bis'é, Kiko bo ta hasi? Esun ku obedesé un òrdu di rei no ta hañ'é den problema, pasobra un kurason sabí sa e tempu i e prosedura apropiá. Pasobra tin un tempu i prosedura apropiá pa kada asuntu. Ora maldat di un hende ta pisá riba dje. Si ni un hende no sa kiko lo sosodé, ken por bis'é ki ora esei lo sosodé? Ningun hende no tin outoridat pa wanta bientu ku bientu, òf outoridat riba e dia di morto. I no tin retiro den tempu di guera. I maldat lo no libra esnan ku ta praktik'é. Tur esaki mi a mira i a dirigí mi kurason na kada echo ku a wòrdu hasí bou di solo, den kual un hende a ehersé outoridat riba un otro hende pa su daño. Asina anto, mi a mira e malbadonan wòrdu derá, esnan ku tabatin kustumber di drenta i sali for di e lugá santu. I pronto nan ta wòrdu lubidá den e stat kaminda nan tabata hasi asina. Esaki tambe ta banidat. Pasobra sentensia kontra un echo di maldat no ta wòrdu ehekutá lié, p'esei kurason di e yunan di hende den nan ta kompletamente dispuesto pa hasi maldat. Maske un pekadó hasi maldat shen bia i e prolongá su bida, tòg mi sa ku lo bai bon ku esnan ku ta teme Dios i ku tin temor su dilanti. Ma lo no bai bon ku e hòmber malbado, i e lo no hasi su dianan largu manera sombra, pasobra e no tin temor pa Dios. Tin banidat ku ta wòrdu hasí riba tera, esta, tin hende hustu ku ta haña loke e malbado ta meresé. Di otro banda, tin hende malbado ku ta haña loke e hustu ta meresé. Mi ta bisa ku esaki tambe ta banidat. P'esei mi a rekomendá plaser, pasobra no tin nada bon pa hende bou di solo ku solamente kome, bebe i ta alegre. I esaki lo kompañ'é den su trabou duru durante di tur e dianan di su bida ku Dios a dun'é bou di solo. Ora mi a dediká mi kurason pa konosé sabiduria i pa mira e tarea ku a wòrdu hasí riba tera, Aunke ku tin hende ku no ta mira soño di dia ni anochi. I mi a mira tur trabou di Dios, mi a bini na konklushon ku hende no por diskubrí e obra ku a wòrdu hasi bou di solo. Maske kuantu esfuerso hende a hasi pa buska, e lo no diskubrí esaki. I maske hende sabí bisa, Mi sa, e no por diskubrí esaki.